Imaynalla kashankichis? Kunan ñawirisunchis palabrata. Hechos t'aqapi 12 t'aqa. Hechos librota 12 t'aqapi. Ujnimanta pacha ñuqa ñawirisaj. Chay pacha rey Herodesqa ñak'arichiyta qallarerqa iglesiamanta wakinkunata, ajinamanta Juanpaj wawqin Santiagota wañucherqa espadawan. Chay ruwasqan judiospaj sumaq kasqanta rikuspa Pedrotañataq hap'icherqa. Chay pachataq karqa mana levadurayuq t'anta mikhuna p'unchaykuna. Herodesqa Pedrota hap'ichispa carcelman wisq'acherqa, chaypitaq 4 t'aqa soldados Pedrota qhawasarqanku. Sapa t'aqapitaq 4 soldados karqanku. Herodesqa munarqa Pedrota urqhumuyta runaspaj ñawpaqinman juzgananpaj Pascua fiesta pasayta. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kashajtin, iglesiamanta kajkuna mana sayk'uspa paypaj Diosmanta mañakusharqanku. Herodes urqhuchimunan kashajtin, chay tuta Pedro 2 soldados chawpipi puñusarqa, 2 cadenaswan watasqa, waj soldadostaj cárcel punkuta qhawasarqanku. Chayllaman Señorpaj angelnin rikurimorqa, chay ukhumanta k'anchay junt'aykorqa. Angeltaj Pedrota wajtanpi teqespa rikch'aricherqa, nerqataj: usqhayta jatariy nispa. Makisninpi watasqa cadenastaj payllamanta urmarqanku. Chanta chay ángel nillarqataj: chumpiykita mat'iykukuy, jujut'asniykitapis churakuy nispa. Pedro ajina ruwajtin angelqa payta nerqa: kunanqa mantoykiwan qhataykukuspa qhatiway nispa. Pedroqa angelpaj qhepanta carcelmanta lluqsispa mana yacharqachu ángel ruwasqan mosqhoypichus sut'ipichus kasqanta. Payqa yuyasarqa mosqhoypi hinalla rikusqanta. Ajinamanta pasarqanku ñawpaj t'aqa soldadosta hinallataq 2 t'aqastapis fierro punkuman chayanankukama. Calleman lluqsiq punkuman payllamanta kicharikorqa. Lluqsispataq uj calleta risajtinku ángel Pedromanta t'akakaporqa. Kaykama ñawirisunchis. Sut'itapuni ñuqanchis qhawanchis Señor ñuqanchispi llank'asqanta campaña kaqtin o kay evangeliota predicaqtinchis. Manchay k'acha karu kayta Señor quwanchis Dios angelta kachamuspa. Tantakuychis pikunachus creeyta munankichis Señorpi chaykuna. Señorqa mana hinatachu ruwan. Pastor, evangelista, wawqis, panaykuna, hinata ruwanku kay evangelio predicakunanpaj. Ñuqanchisqa huchasninchis pampachasqa kasqanmanta pacha atiya uj samay, uj kusi, mana chayta ñuqanchis rimariy atinchischu. Mana yachanichu qankuna imaynatachus kay huchasniykichista pampachankichis mosqhoypi hina kashan. Ñuqaqa huchasapa karqani. Mana redencionta taripanchischu ni qolqe ni qori neqta. Ñuqa hinata takiq kani. Hinapis tiqatapuni Señor Santo Corderonta kachamuspa llawanin neqta ñuqanchis huchasninchista pampachanchis. Kayqa Señor huchasninchista pampachan, chantapis qhawachiwanchis k'acha tukuyta. Huchasninchis pampachasqa kasqamanta pacha kay kawsaypi kawsaspa Señorqa qhawanchis pay kawsashan chayta rikhuyatinchis, machay k'acha kayqa. Chayrayku ñuqanchis sumaqta t'ukurinchis. Ñuqapis Bibliata kicharispa ñawiriyta qallarini. Ñawirini, ñawirini Bibliata, hinapis chantaqa haqay palabra ñuqapi qhipakun chay manchayta ñuqaqa chaywan muspharini. Chiqatapuni mana ñawinchiswan rikunichu, mana ñuqa rikunichu Jesusta nitaq uyarinichu rimaynintapis. Kay palabraqa sunquyman yaykun chayqa ñuqa allin tiyanay, chay kusiy mana kapuwarqachu, feyniy mana karqachu chayqa sayarin. Kayqa manchay glorificanapaj kashan. Ñuqa ni hayk'aq t'ukurarqanichu ñuqa pastor kanayta, ñuqa qallarinimanta pacha nirqani, ñuqaqa mana pastorchu kasaj, mana pipis pastor kallanmanchu. Imaynatataq uj runa ñuqa hina pastor kanmari? Ñuqaqa nirqani mana pastor ñuqa kasaqchu nispa, pero mana yachanichu imaynamantachus piwan tinkuq kani pi riqsisqawanpis imaynata qan iglesiaman qallarinki riyta, hinata chayta kutichispa sut'itapuni ñuqa sunquy kapuwasqan chayqa chay uj k'acha sunquta Señor churawasqa, chayta ñuqa willaqtiy chay ñuqata sientechiwan uj runa ñuqa hina ñuqa parlaqtiy pitaq salvacionta taripanmanri? Nicha kanmanchu pipis hinatacha t'ukurinkuman chiqatapuni hinapis mana ñuqa allin parlay yachanichu. Ñuqa mana allinta parlay yachaqchu kani hinapis ñuqa kay evangeliota predicaspa mana ñuqa creey atirqanichu kayta. Chaypi huchamanta perdón hap'ina karqa, runas huchasninkuta pampachasarqanku. Ashkha presidente salvacionta taripasanku ñuqa predicaqtiy paykunaman paykunaqa ñuqa waq suyusman rini kay evangeliota predicani ashkha presidentesman. Hatun carguyuq runasman, huch'uy carguyuqkunaman, paykuna kayta uyarispa, kay evangeliota uyarispa, pastor chiqatapuni kaytaqa kay tifrarisqa kasan kay parlasqayqa. Kunanpuni ñuqa kay palabrata uyarini, paykunaqa palabras ñawpaqinpis manchay t'ukurinku. Predicanchis chay takirinchis, mana redencionta ñuqanchis taripanchischu, ni qori ni qullqi niqta chayqa chinkarillan. Señor Santo, llawarnin niqta ñuqanchis taripanchis redencionta. Señor Jesusqa haqay kutipi chiqatapuni Dios uj sunqu mana ñuqaypata karqachu chay sunquta pay quwan, quwan feyta, quwan pasta, quwan kusiyta. Señor cruzpi wañuspa payqa kawsarimun. Ashkhas ninku mana hinachu kanman. Hinata nisanku ashkhas. Hinapis sunquy ukhupi Diospaq palabra ñuqaman chayamun. Tukuy chiqatapuni chayqa feyta apamuwan. Kayqa kashan Diospaq palabra ñuqa chaypi creeni. Chayrayku paz, gozo chayamun, kusiy chayamun kawsayniyman. Kayqa uj kuti iskay kuti hamuspa mana cuenta qukunkuchu, pero Hechospi 12 qhawarispa 12 t'aqapi uj ch'isiyninta. Chaypacha rey Herodesqa ñak'arichiyta qallarirqa iglesiamanta wakinkunata ajinamanta Juanpaq wawqin Santiago wañuchisqa espadawan. Chay ruwasqan judiospaq sumaq kasqanta rikuspa Pedrotañataq hap'ichirqa. Chaypachataq karqa mana levadurayuq t'anta mikhuna p'unchaykuna. Herodesqa Pedrota hap'ichispa carcelman wisq'achirqa. Chaypitaq tawa t'aqa soldados Pedrota qhawasarqanku. Sapa t'aqapitaq tawa soldados karqanku. Herodesqa munarqa Pedrota urqhumuyta runaspaq ñawpaqinman juzgananpaq Pascua fiesta pasayta. Ajinamanta Pedrota carcelpi wisq'achisqa kasaqtin iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañakusarqanku. Kay phisqa ch'isiyninpi imata niwanchis? Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañakusarqanku. Kunan reyqa mana munarqachu runasta Jesuspi creqkunata chayrayku Pedrota wañuchiy munarqa chayrayku carcelman wisq'achirqa. Pero hermanostaq Pedro hap'isqa kasha carcelpi kasan payqa mana wañunanchu tiyan. Hinamanta paykuna imata ruwarqanku? Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañakusarqanku. Herodes urqhuchimusaq kasaqtin 16 runa carcelpi payta qhawasarqanku y chaypi wataqmanta payta qhawasanku. Paykuna chaypi kasanku kamsa qankuna qhipakuy Pedrotaq ni ñuqa purini. Pitaq atipanqari? Dios atipanqa, cheqapunichari. Pastor hina kay evangeliopaq llank'aspa ñuqaqa sienteni kayqa mana runaraykuchu. Dios kayta ruwan. Ñuqa chayta sienteni. Uj runa ñuqa hina, imata ñuqa ruway yachani hina ñuqa t'ukuriq kani. Huch'imantapacha ñuqa iglesiaman riq kani, Bibliata ñawiriq kani, Jesuspi creeq kani, hinapis huch'uymanta kuraqkuna niwaq kanku, imataq qan yachanki? Sunquypiqa manchay kallpawan Señorpaq palabran kasharqa. Pastor evangelio predicashaqtin chiqatapuni mana ñuqa allintachu predicaq kani. Pero runaspa sunqusnin uyariqkuna Dios llank'aq haqay runaq sunqusninkupi. Paykuna huchasninkuta pampachaq kanku, manchay t'ukuriq kanku chaymantapacha. Askha kutita ñuqa chayta qhawani. Wak suyusman riq kani, ñuqaqa askha kutita predicaq kani presidentesman. 10 presidentesta paykuna salvacionta taripanku, ñuqa paykunaman evangeliota predicaqti. Ministros, sumaq riqsisqa runas, paykuna ñuqawan tinkuspa, ñuqata paykuna uyariwayta munanku. Ñuqaqa ni allintapischu parlani, hinapis paykunaqa wak suyusman rin chayqa mana ñuqa yachanichu, mana chay suyuq qallunta parlay yachanichu, chaypiqa tifrarinku ñuqa parlasqaytaqa. Hinapis Dios presidente salvacionta taripan, allin carguyuq runa, pisi carguyuq runa, salvacionta taripanku. Kayqa sumaq qhawana kasan. Chay Herodesqa Pedrota hap'ichispa carcelman wisq'achirqa. Chaypitaq 4 t'aqa soldados Pedrota qhawasarqanku, sapa t'aqapi 4 soldados karqanku Herodes. Herodesqa Jacobota Juanpaq wawqinta wañuchirqa espadawan. Chay ruwasqan judiospaq sumaq kasqanta rikuspa Pedrotañataq hap'ichirqa. Chay pachataq karqa mana levadurayuq t'anta mikhuna p'unchaykuna. Herodesqa mana munarqachu Diospi creenankuta. Pero haqay lideresqa creerqanku Jesuspi. Qankuna qhawariychik imaynachus kusisqa kankuman karqa, paykunata wañuchinkuman karqa chayqa. Pedrota hap'irqanku, hap'iy munarqanku, hinapis hap'irqanku. Rey Herodesqa wañuchiq pikunachus Jesuspi creeqkunata, payqa uma karqa. Chiqatapuni payta wañuchinkuman karqa. Pero imata kasan chaypi? Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasarqa. Iglesiamanta kaqkunataq mana sayk'uspa Diosmanta paypaq mañakusarqanku. Tukuy ñawirisunchis kay chiqllayta. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin, iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañakusarqanku. Kunanqa qallariyninpi qhawanchis Jacobo Juanpaq hermano hap'isqa karqa. Kunan Pedroqa payqa hap'isqa karqa. Kayqa wañunmanpis hina kasarqa. Kunan paqarinpi ñuqa sut'ita hatarispa oraspa ñuqa imata yuyaykacharqani. Ñuqa kawsasaqti oraspa Dios saqiwan mana ñuqaqa chayta aychaywan ruwayatinichu, chayta qhawariyatini. Rey Herodesqa kay tiempopi, chay tiempopi cristianismo qallarirqa. Kunanqa tiyan runas creenku. Kunanqa chay reyesta chiqnikunku. Reyqa chay pacha Pedrota hap'ichirqa. Bibliapi qhawarispa Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin, iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañakusarqanku. Orasqanraykuchu Dios Pedro lluqsinqa, chaytachá paykuna ninkuman. Reyqa kachasqa wañuchinankupaq. Pero ñuqanchis kayta qhawarispa, Bibliapi qhawaspa, kayqa llullapis kanman hina. Ñuqa sut'itapuni qhawani, llullapis kanman hina ñuqa chiqata qhawani. Hinamanta Pedroqa Herodespaj Pedrota hap'ichispa carcelman wisq'acherqa, chaypitaq tawa t'aqa soldados Pedrota qhawasarqanku. Sapa t'aqapitaq tawa soldados karqanku. Herodesqa munarqa Pedrota urqhumuyta runaspaj ñawpaqinman juzgananpaj Pascua fiesta pasayta. Tawata yupaykusun tawatawan kashan 16 soldados. Y kaypi nin Herodesqa Pascua fiesta pasayta urqhuyta munarqa carcelmanta Pedrotaqa. Phisqa chijllayninpi imatataq niwanchis? Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin, iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañakusarqanku. Pedroqa haqay tiempopi sumaq yachayniyuq karqa, chantapis Pedropaq iglesiamanta kaqkunaqa Diosmanta mañakurqanku. A ver, orallaychispuni. Ari, Pedroqa makiykupi kasan payqa wañunqa. Chayrayku iglesiamanta kaqkunaqa Azreyqa Pedrota carcelman wisq'acherqa wañuchinanpaq. Pedroqa wañusqapis kawsaman hinaña karqa. Imarayku chayrayku carcelmanta iglesiamanta kaqkuna imata ruwaq kanku? Nima ruwayataqchu kanku, mana chayqa Diosllamanta mañakuyataq kanku. Dios hatun atiyniyuq, chayrayku mana kay Bibliapichu tukuy niqpi Bibliapi Dios junt'an mana atikuqkunata ñuqapis pastor kanaypaqqa kunankama chay chhika imas karqa mana ñuqa ruway atinay, pero Señor yanapawan, Señor obran, hinapis ñuqa pastorpi tukuni y qallarini kay evangeliota predicayta. Chayrayku runasqa hucha chawpipi kaqkuna Bibliata kicharispa sut'itapuni kayta qhawarinchis. Kayqa Ñawpa Testamentopi kashan waranqa watas qhipataña. Chiqatapuni Señorqa kawsayninchis ukhupi huk milagrota hina ñuqa askha kutita kayta ñuqa qhawarini. Chiqatapuni ñuqa imataq kani, mana ñuqa ni Pedrotaq ni Jacobochu kani. Ñuqaqa huk pastorlla kani, huk runalla kani, pero wakin kutis runaswan tinkuspa, ñuqa kay evangeliota predicaspa, a vecesqa predicani kayta, willani imantachus Señor huchasninchikta pampachasqanta, hinapis sunquy ukhupiqa mana kay evangelio predicanata llatachu quwan. Ñuqa qhawani imaynatachus ñuqapi kay palabra kawtivakun chayta. Kaytaqa mana runachu ruwan, kaytaqa Dios ruwan. Dios ruwan kaytaqa. Dioslla ruwan, mana ñuqanchis kayta ñawinchiswan qhaway atinchischu. Disculpawaychis, ñuqa pastor kani kanpis, mana ñuqa rikhunichu Diostaqa. Hinapis sut'ipuni kasan Diosqa kawsayniy ukhupi kawsaspa llank'an. Nicha tukuchaymanchu qankunaman tukuy kayta willayta. Ñuqanchis kay Diospi creespa, ñuqanchis confianchis pay llank'asqanta, chiqatapuni qhawanchis imatachus pay llank'an chayta. Ñuqanchisqa tutakama ch'iskaparqanchis retiro. Kay retiroqa iglesiapi kay serviciomanta hawapi hatun lugarpi huk urquman rinchis 15 p'unchayta campaña kapuanchis. Ñuqapis rini chayman parlaq paykunawan. Askha runas hamunku, palabrata uyarinku y qhawanchis imatachus iglesia ukhupi llank'asqankuta. Chiqatapuni fe lluqsin ñuqapi Jesuspi creenaypaq. Paykunaqa creenku Diospi, alabanku Diosta, kusikunku, manchay k'acha kayqa. Ñuqaqa Jesucristopi creesqaymantapacha uj runa ñuqa hina imaynamanta pastor kanman? Mana creenapaj hina, ñuqaqa hinapis chiqatapuni. Ñuqanchis qhawanchis kay runa infiernoman risqanta. Señor Jesusqa ñuqanchis hap'inchis arininchis wañusqanta huchasninchisrayku. Mana creenapaj hina Señorpaj Espiritun kay runapi llank'an. Ñuqanchisqa hinata ruwaspa hinan Señor ñuqanchispi llank'aqtin tukuy ima willasqanchispi manchay k'achatapuni Señor t'ukurin hinata cambianku. Chiqatapuni ñuqa kay evangeliota predicaspa askha runas huchasninkuta pampachanku y manchay kusikunku chayrayku wak suyusman rispa askha runas presidentes askha runasman ñuqa predicani kay evangeliota. Paykunataq kay evangeliota uyarispa manchayta t'ukurinku. Kayta qankunawan parlasani chayllata imantachus Jesús cruzpi wañun kinsa p'unchayninmi imantachus kawsarimun. Ma creenapaj hina chayqa. Wañun imanta kawsarimunqa kinsa p'unchaynimanta mana creenapaj hina kayqa. Hinapis Diosqa llank'an ñuqanchispi ñuqanchis chayta qhawayatinchis chayrayku ñuqanchisqa mana munanchischu. Ñuqaqa mana creeyta saqiyatinichu. Señor Jesús ñuqa ukhupi kawsaspa Jesuspaj sunqun sunquypi kasan. Predicaspa chayta hap'ini kay chiqata sunquy ukhupi chayqa haqay runaqpi haqay runaq sunqunpipis Señor Jesuspaj sunqun yaykun. Chantapis Señorpaj guianman hina, Señor Jesuspaj guianman hina llank'ayatini chayta qhawayatini. Runa masis mana kanchu pipis iglesiapi Jesusta rikuqqa. Bibliata ñawirispa qhawanchis Señor Jesuspaj nisqanta. Y chanta creenchis imaynas kasan hinata. Señor Jesús paypi apoyakunchis chayqa chiqatapuni Señorqa llank'an ñuqapi chayta atini qhawariyta ñuqa ukhupi kasqanta. Runas ninku maypi Jesús kasan wakinkunata niwanku ama creeychu Jesuspi ñuqapi creey nispa niwanku runasqa askha runas hinata nisanku. Hinapis runasqa ninku chayta mana yachanku chay ma yachankuchu chayrayku nisanku hinata. Chiqatapuni huch'uy ñuqa kasaqti iglesia huch'uymantapacha ñuqa iglesiaman rini. Huchasni pampachasqa kasqanta ñuqa chayta yachani chunka watayuq kasaqtiy. Imaynamantachus huchasni pampachasqa kasqanta Señor Jesús kay hallp'aman hamuspa payqa wañun crucificasqa huchasninchista pampachananpaq hinata huchasninchista pampachan. Chayrayku Señorpi kawsakunchis chayqa kayqa mana teoriallachu mana chayqa Señor huchasniyta pampachan sunquyman chayaykun. Chayrayku graciasta qunchis Señorman huchasninchista pampachasqamanta arichu manachu mana huchasninchis pampachasqachu kasan ni quri ni qullqi niqta chayqa chinkarillan. Diospaj Corderon niqta llawarnin niqta ñuqanchis taripanchis redencionta. Redención, redención. Señor Jesusqa huchasniyta pampachan, aleluya. Khuska tukuy takisunchis, takinchis. Llawarnin niqta huchasninchis kacharichisqa kasan huchamanta. Ñuqaqa kunankama kawsaspa qhawarichis hayk'a kutitas ñuqa huchallikurqani llullakuni saqra imasta ruwani askha huchasta ruwani chay huchas niqta ñuqaqa infiernoman rinay karqa wiñay larway ukhuman. Pero Bibliata ñawirispa niwanchis kaypi tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Señor Jesusqa cruzpi crucificasqa wañun. Chayrayku kaypi niwanchis hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesuspaq llawarnin niqta huchamanta kacharichisqa kanchis. Chayrayku manchay gracias qunchis. Mana yachaqkuna ama hina parlaychu nispa nisanku. Wakinkunataq ninku. Ñuqanchis qhawanchayqa chaypis mana kaspa hinallan. Señor, Señor, ñuqanchis ukhupi kaspa llank'an chayta qhaway atinchis. Chantapis qhaway atinchis, Señor, ñuqanchis ukhupi llank'asqanta. Mana ñuqanchisqa locoschu kanchis, mana chayqa chiqatapuni t'ukuyninchis tiyan. Señor ñuqawan parlay atin, ñuqa sientey atini Señorta, manchay k'acha kayqa. Mana ñuqanchis huchamanta kacharichisqachu kanchis, ni quri ni qullqi niqta chayqa chinkarillan. Mana kayqa nimapis nimatapis qunchischu kayraykuqa, mana chayqa Señor Santo llawarnin niqta ñuqanchis kay huchamanta kacharichisqa kanchis. Señorqa wañun llawarninta t'aqaspa hinamanta huchaninchista pampachan. Amén. Chayrayku ñuqaqa runa kani askha huchayuq saqrimasta ruwaq kani, hinapis Señorqa huchasniyta pampachan. Huchasninchista pampachan chay chiqata Biblia niqta ñuqanchis creenchis. Ari ñuqa saqrimasta ruwaq kani, manzanata mikhuni, kakita mikhuni runaspaq chaqramanta, hinamanta huchallikurqani. Pero Señor Jesús chay huchasrayku wañun, hinamanta salvawan, chayrayku huchasniyqa pampachasqachu kasan manachu. Ñuqasi pisilla rini Estados Unidosman campañata ruwaq hatun salonpi. Chaypi sut'itapuni ñuqa paykunaman nini imaynamantachus huchasninchis pampachasqa kasqanta. Ñuqaqa chayta rimar tikrarichini kay rimaytaqa. Mana inglés parlay yachanichu, pero chay traducción niqtaqa askha runas uyarinku y hinamanta huchasninku pampachasqa kasan, cambianku, chanta kusisqa kasanku. Chayta ñuqa rikuy atini. Chaypiqa chiqatapuni waranqa runas tantakunku. Qallariyninpi ñuqanchisqa ay ninchis. Hinapis kunanqa Señor Jesuswan khuska kay uqsupar ni inglés qallu parlayachanchu ni alemán parlayachanchu, hinapis sunqunpi kuyurin sut'itapuni kayqa Diospaq rimaynin kayqa Señor guiawan chayrayku Diospaq palabraman hina ñuqa puriykachani chayqa Señor llank'an y graciawan p'achallichiwan manchay k'achapuni kayqa kasan. Chayrayku Señor Jesuspi creespa chay fewan thaskirispa pisimanta pisi purispa tukuy qankunapi qankunaqa atinkichis qhawariyta imantachus Señor qankunapi llank'an chayta. Mana ñawinchispi qhawakunchu, mana makinchiswan llanqhariy atinchischu, hinapis Señor Jesusqa mana rikunchischu kawsasqachu kasan, mana chayta, pero mana chayraykuchu ñuqanchisqa iskayanchis, mana ñawinchiswan qhawanchis chayqa, pero Dios kay palabraman hina Jesusqa, Jesusta uyarispa ñuqa predicasqayqa mana ñuqaman hinachu ñuqa predicani, mana chayqa Señorpaq palabranman hina kay evangeliota predicasani, kay palabrata uyarispa runas evangeliota uyariqkuna cambianku. Ñawpaqtaqa qankuna rikhunkichikchu Jesucristo y mayqintaq apellidun kasan Jesuspata? Hinata runasqa ch'awkiyawayta munanku ñuqata, chiqatapuni haqay runasqa askha runas tiyan hina wakin kuti Señor Jesús llank'an paykunapi ñuqanchis chayta qhawanchis imanta chantapis imantachus ñuqanchis qhawariy atinchis Señor Jesusta kawsayninchispi. Manchay k'acha Señor Jesús sunquyta apaykachan ñuqa Señor Jesuspa sunqunta sienteni. Ñuqa Jesuswan tiyaspa waranqa imaspi Dios yanapawan. y graciawan p'achallichiwan. Kunan kurajña kani, chantapis yuraj chujchaña kani, cheqatapuni kayta qhawakun. Wakinkuna niwanku chuchaykita tiñikuy nispa. Yuraj astawan llimphiasitu yanamanta chari. Cheqatapuni kawsayniy ukhupi Señor Jesús kawsaspa, kawsay pasta qowan, kusiyta qowan, feyta, gracianta qowan. Chaypi t'ukurini chayqa mana chayta rimariya atinichu. Chayrayku ñuqaqa huch'uymanta kasqayman pacha ñuqa creeni chay Señor Jesuspi. Cheqatapuni mana ñuqa ni hayk'aq rikunichu ñawisniywan, nitaq llankharinichu, nitaq uyarinichu payta. Hinapis palabranman hina kay palabra Bibliapi kasan, imaynachus kay palabra Bibliapi kasan chayqa ñuqa qhatini kayta Señor ñuqataqa qhawawan, waqaychawan. Askha kutita ñuqa kayta qhawariyatini. Chayrayku Jesús ñuqanchiswan kasqanqa mana yachanichu ñuqaqa imaynatachus t'ukurinku wakinkunaqa, pero ñuqa ni hayk'aq payta neganichu askha watata kawsaspa. Uj tiempomantawan kunan kurajña kasaqtiy ñuqaqa kay hallp'amanta ripusaqcha, pero ñuqaqa ni hayk'aq t'ukurinichu infiernoman rinayta ñuqa wañuspaqa. Señor Jesús sut'itapuni chay llawarninaqta cruzpi huchasniyta pampachan. Chayrayku ñuqaqa runasman, ñuqa nini runasman Jesuspi creenankuta. Señor Jesusqa ñuqanchisqa infiernoman rinanchis karqa. Hinapis payqa castigota hap'ispa huchasninchista pampachan. Hina qillqasqa kasan Bibliapi. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnaqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Hinapis Señor Jesusqa gracianaqta justifikawanchis, mayllawanchis tukuy huchasninchismanta. Llullakuy, wajkunata ch'awkiyay, tukuy chay huchasqa astawan yuraj rit'imanta saqiwanchis. Sut'itapuni ñuqanchis qhawayatinchis. Señor Jesuspi creespa uj tiempomantawan mana yachanichu allinta Señor kawsaspa guiawan chantapis apaykachawan. Chanta runasman kay palabrata predicaspa, creey mana creey, kay chiqata imaynatachus Bibliapi ñawirini, imaynatachus ñuqa kawsani, chayta runasman willani. Señor Jesusqa ñuqawanpuni kasan, payqa waqaychawan y apaykachan kawsayninta, qhawachikun chantapis chay ruwayniwan. Kunan ñuqa kurajña kani, yuraj chuschaña kani, uj tiempomantawan ñuqapis ripusaqcha. Hinapis sumaq kaq ñuqa ni hayk'aq ñuqaqa iskayanichu hanaq pachaman rinaymantaqa. Chayrayku graciasta quni, kusisqa kani. Cristianos ukhupi runas wañusanku tiyan, runas rikch'arimusqankuta wañuytawan nin. Mana ñuqa ni haypis rikcharinichu wañusqamantaqa, pero ñuqa ukhupi, sunquy ukhupi Espíritu Santo kawsaspa kayta ruway, haqayta ruway, mikhuy mana mikhuy, mana ni pipis hinata niwanchu, pero ñuqa qhawayatini Dios guiawasqanta, ñuqa sut'iyayta hatarispa qunqurikuni ñawpaqta, qunqurikuspataq Señorpaq ñawpaqinpi orani, kunan kay haqay tiyapuwan yanapaway nispa, qayna haqay hina riwan, Señor ñuqa confiani qan yanapawasqaykita, chay Señor Jesuswan khuska tiyaspa chiqatapuni tiyapuwan samani, maymay kanchu ma qullqiy kanchu hinapis chayqa ni imapis mayma ch'ampapis chayqa kasanchu. Ñuqa pastor kani, iglesiapi rantiwanku, carrota ima rantiwanku, yanapawanku, kawsayniypipis yanapawanku. Pastor hina kawsaspa manchay ñuqa kusisqa kani. Uj campañaman rispa Chay waranqa runas chawpipi chaypi tantasqa kasanku, a veces ñuqa iskayani, a veces paykunaman nini imatapis haqay runasqa creenku ñuqa hina Jesuspi. Paykuna creeqtinku paykunaqa cambianku. Jesuspi creespa mana qhawanchischu ni llanqhariyatinchischu ni rikhuyatinchikchu hinata uqa parlasan, pero hinamanta qankuna ni t'ukurinkichikpischu ñuqanchispi tukuy ima kashan. Chantapis chayqa ruwan ñuqanchispata esperanza kananpaq hanaq pachapi. Señor Jesusqa 2000 wata qhipata kay pachaman hamun. Crucificakuspa payqa kawsarimun. Confiayku payqa hanaq pachapi kasqanta. Kayqa llullachus kanman karqa chayqa yachaqakunmancha, pero hinapis kunankama Dios Jesusqa ñuqanchis chawpipi guiasan sunqunchista yanapawanchis guiawanchis. Manchay gracias qunchis kay niqta. Kunan paqarin imatataq ñuqa qankunaman niyta munaykichisri? Kay Bibliaqa Diospaq palabran. Kaytaqa runa qillqan, pero Diospaq nisqanwan kasan Mateo, Marcos, Juan. Kayqa sutiyuq runaqta kasan. Kay libroqa, kay palabraqa Diospaq palabran. Ñuqanchisman niwanchis imaynachus kashan kikinta. Qankuna urankichikqa mana qankunaqa hinallatachu urankichis, mana chayqa palabraman hina urankichis. Qankuna urasaqtiyki Señorqa kutichimun oracionita. Huk kuti iskay kuti qankuna chayta qhawayatinkichis. Ñuqa urani kayqa nicha hinachu kanman. Pero chay fe Señorpi creenapaq qankuna qhawankichischu Jesusta? Jesus naqta dedoypichu creenkichis? Ah, tiyan runas hina hinapis Jesuspi kawsaspa Jesusman qayllaykunchis chaypi tiyan ñuqanchis ukhupi hinata ñuqanchis oranchis chayqa Señor Jesús quwan samayta saluta quwan chayrayku graciasta quni. Askha watasta Señorpi kawsaspa ñuqa askha runasman ñuqa kay evangeliota willasani runasman kunanqa kuraqña kani. Qayllaykamusanña Señorpa ñawpaqinman ripunayqa munayniyman hinaqa 50 watatawan kawsay munayman. Ambicioso nispacha niwankichisman hinapi ch'awkiyasaykichis. Pisimanta ñuqa Señorpa ñawpaqinman ripusaq, pero runasqa llakikusanku kay niqta, pero mana ñuqa manchachikunichu chay p'unchaymanta. Ni hayk'aq llakikunchu, imarayku Señorqa waqaychawan yanapawan. Ñuqa manaña samanichu, manaña samashanichu kanpis, Señorpaq ñawpaqinpi ñuqa chayman risaq, wiñay kawsayman, Diospaq reinonman. Diosqa mana ñuqanchis ñawinchiswan rikhuyatinchikchu, pero Señor ñuqanchis qayllalla kasan. Señor ñuqanchis qaylla kasan chayqa Señorman oranchis, ñuqanchis qhawanchis pay kutichimusqanta chayqatapuni kayqa Señorpaq obran kasan. Oranchis ichanta qhawayatinchis Señor uyariwasqanchista. Señor Jesusqa kunan kawsasyan Dios hanaq pachapi kasan. A ver, creeychis ay Señor Jesuspi, qankunapipis. Señorpaq gracian p'achallisunkichis, chayta qhawariyatinkichis. Ñuqa kawsani Señorpi feyniyta churaspa, kay feyqa mana ima llullapichu, kay feyqa hunt'akun imaynachus kashan hinata. Ñuqanchis Señor Jesuspi creespalla chayqa chaylla kashan. Piwan tinkuspapis ñuqa nini Jesuswan Jesuspi creenanta. Chay runaqa Señor Jesuspi creespa ñuqanchiswan khuska rinqa hanaq pachaman Diospaq reinonman. Señor Jesús crucificasqa wañuspa Huchasninchista pampachan, mana imatapis ruwananchisñachu tiyan. Chay feyta munani qankuna tiyapusunanta. Kunankama qankunaqa tiyanchus runas hamuq ma uyarinku, ma creenkuchu, pero kunanmanta pacha creeychis qankuna kay palabrapi. Kay palabraqa mana runaj palabranchu, mana chayqa Diospaj palabran. Qankuna chayta sientey atinkichis. Amén. Chantapis mañakuni qankunata Biblia ñawrinaykichista oraychis, hinamanta munani qankuna astawan qayllalla Señormanta kankichis. Chanta Señor kawsayniyuq kaspa qankuna gracianta taripankichis, qankuna paz chawpipi kay kusiy chawpipi kankichis. Uj p'unchay ñuqanchis ripusunchis. Chay p'unchay ripusun chaypiqa tiyan askha runas kuna wañusanku mana yachankuchu hanaq pachamanchus infiernomanchus rinankuta. Ñuqanchis hanaq pachaman risun, ma imamanta llakikusunchu, ni manchachikusunchu, mana chayqa kay kusiy sunquwan Diospaj reinoman, Diospaj senoman ripusun, chaypi kusiypi kasun. Munasqa wawqimasis, munasqa wiraqochis, Señorqa munakusunkichis, y salvanawanchispaj Señor Jesusta kachamun, huchasninchisrayku payqa wañun, hinamanta tukuy huchasninchista pampachan. Chantapis niwanchis chaypi creenanchispaj, chaypi creespa, ñuqa suyani Señorpaj gracianta taripanaykichista. Mana importaspa ni ñuqa suyani hanaq pachaman rinaykichista wiñay kawsayman. Kay hallp'api kasaspa uj runallapis creechun y bendicionta taripenqa qankuna kawsayniykichis manchay k'acha kanqa. Señorpaj gracias, Señorpaj Jesús gracias qankunaman chayamusuchun, bendicionin chayamusuchun qankunaman. Señorpi creespa, bendicionin hap'ispa, kawsaspa manchay k'achata, kaymanta ripuspa, suyani taripanaykichista kay wiñay kawsayta. Kunan ñuqa warasaq, Tata Dios, gracias ta qoyku ñawpaqaykipi, Señor, qan kawsashanki, chantapis qanqa apayta munawayku Señor Jesuswan, kunan kutipi Señor Jesuspaj palabranta uyarispa, Jesuspi creespa, tukuy bendicionta taripaspa hap'ispa, munayku kusikuyta haqay reinomanta. Señorpaj bendicionin mirarichu ñuqaykupi, orayku Señor Jesuspaj sutinpi. Amén.